Ijaji yongameleyo entshona koloni ethwaxwa zingxaki ifuna sihlolwe isigqibo seJSC. Kodwa isicelo sakhe sakhatywa inkundla ephakamileyo yaseGauteng. Kamva inkundla iye yagweba ngelithi angabhena kwisigqibo sayo kwinkundla yezibheno. Ngelixa kusalindwe iziphumo, umbutho iFreedom Under Law ufuna ukuba anqunyanyiswe. Judge Hlophe has been found guilty. Judge Hlophe should not be sitting in judgment on his fellow South Africans. He brings the court into disrepute by sitting on the bench. He cannot have the confidence of people who appear before him that he is indeed a good and proper judge. Umbutho wamagqwetha amnyama uthi ngelixa uwahlonipha amagunya eJSC okwenza izindululo nakamongameli okunqumamisa uHlophe lo mbandela ekukudala uqhuba unengxaki zawo. The removal or the procedure to remove Judge President Hlophe has had its own problems, ranging from how the misconduct itself was characterized by the Judicial Conduct Committee, and how the matter has been handled by the JSC. Akukacaci ukuba iJSC iza kugqiba njani ngalombandela. Igqwetha likaHlophe uBarnabas Xulu walile ukuphefumla. Dinglula Mamatya wendaba ze SABC.